robotid on tulnud selleks, et jääda. Nad on tegelikult meie ümber juba tükk aega olnud, aga nende olemasolu muutub meile järjest enam nähtavaks. Ja ülikooli roll on enne kõike inimesi ette valmistada nii-öelda tulevaseks eluks, ehk et me peame aitama inimestel kohaneda ka eluga koos robotitega. Et see on puhtalt ka selline hariduslik küsimus. Kas me oskame robotitega koos elada üldse? Väga paljud inimesed ei tea, mis asi on koostöörobot ja mis on tema siis võimekused. Et koostöörobot erinevalt tööstusrobotist suudab siis inimese kõrval töödata. Nagu ma ka siin olen, ei ole tal mingit puuri vaja ega midagi. Et kui inimene sellele pihta läheb või robot inimesele pihta läheb, siis ta jääb kohe seisma. Ja kui inimesed juba ülikoolist või ka õppejõud juba teavad, mis asi on robot või koostöörobot, siis seda lihtsam on tulevikus neid ka rakendada kuskil tööstuses, kuhu nad tulevikus tööle suunduvad. Robot kui kolleeg, robot kui üks koostööpartner nõuab hoopis teistsugust mõtlemisviisi. Nad ei ole võluvits või hõbekuul meie probleemide lahendamiseks. Nad lahendavad meie probleemid ära ainult siis, kui me ütleme neile, mida nad täpselt tegema peavad. Inimesele annab see seda, et võetakse ära üksluine töö, kus sa pead tegema ühte ja sama rutiinset liigutust 8 tundi järjest ja saab teha võib-olla midagi huvitavamat, loovamat ja midagi, millega robot hetkel hakkama ei saa. Et saab siis nii-öelda üksluisest tööst palju muutuvamasse keskkonda ja midagi huvitavamat kasutada ja rakendada. Väga palju selliseid töid, mida tegid inimesed, teevad tulevikus robotid. See tähendab, et meie sotsiaalsed suhted, majandussuhted muutuvad väga oluliselt. Ehk et tulevikule mõtlev inimene mõtleb pigem selles võtmes, et kas tema töö sisaldab lihtsalt käelisi operatsioone või ta sisaldab keerukaid mõtteoperatsioone. Ja neid ei saa robot teha. Tehnika ja robotid ehk siis laiemalt selline haridustehnoloogiline koostöö on äärmiselt oluline. Et nii meie instituudi vaates kui terves ülikoolis tervikuna, ja võib-olla tooksin siin esile kaks aspekti, et Haridusteaduste instituudis me just rõhutame haridusinnovatsiooni elluviimist koostöös koolide, lasteasutuste, kutsekoolidega ja seetõttu selline tehnoloogia kaasaegne käsitlemine ja arusaamine sellest on äärmiselt oluline, et kuidas seda õppimises ja õpetamises parimal viisil kasutada. Ja teiselt poolt siis laiemalt ülikoolis kindlasti annab see sellise ettevõtetega koostöö kogemuse, kus me loodame ju laiemalt panustada teadusesse ja ettevõtlusega koostöös arendada uusi võimalike häid lahendusi, mitte ainult hariduse valdkonnas, vaid ka kõikides valdkonnades, kus me ülikoolis pildil tahame olla.